Ma khainai, ma khainai. IOC gas bottling ni samungno dakti dakti chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Gas bottling o local ADC ni borokno kwbang khe samung ma rinai. Ma rinai, ma rinai. IOC gas bottling o local ADC amchaini local ni borokno samung ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Gas bottling o local ni borokno kwbang khe samung ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Je tini norok oro thangwi malaimani tamo hwnwi norok kok kwcharkha bisingo thangwi? Belai khe hambai chini media person rokno. Chwng tini bai saltham romwi chini oro deputation chwng chengjagwi tongkha. Omoni bisingo chwng belai kheno durbhagyojonok chini bisingo. Oroni kisa je local MLA wngya khe bo montri rokni bongni bagwino o samung rok, o plan rok tabuk choli yangwi tongo. Abo chwng belai kheno selengo, hai khe bo chajakya. Sara Tripura rajyoni itihas o mo kaisa ekta plan kotorma project. O project ni bisingtwi chini borok rok, o je ADC amchaini borok rok oro samung humung tangwi je oi je ajinani tongmani no tabuk chwng 50% je manwi tongmani, obo chwng belai kheno chajakya. Obo aboni bagwi chwng dakti dakti khe o plan rokno chalu khaidi hinwi chwng tini bo chini oroni je saheb chwng bai malaikha, borok chwngno sabo, chwng bo borok bongni bisingtwi borok chesta khai tongo dakti dakti khai plan chalu khainani bagwi. Chwng bwskango chini tebo andolon kotor cholinai khwna rogo chwng deputation rok chwng chengnani bwkhago thangwi tongo. Tini khe tamni bagwi thangmani bisingo? Tini bo chwng omo rokni twino o issue rokno tam bomo hai solution, problem wngwi tongkha. Chini kwbangma parani je samung khainai rok borok chwngno objection khaio, chwng aro samung thik mote maya wngwi tongkha. Tamoni karone hwnkha khe local je oroni je BJP ni like MLA rok, montri rok borok belai pressure man bisingtwi o plan thik mote chalu khaimaya. Bishalgarh ni ayang borok secretary salai borok bondo khlai tonwi rwo. Hwnkhe o borok to chini nini ani bagwi belai kheno khoti. Chini achaimani ha ADC area o sudu se chwng buini borok bai thwngjakna khlai tongkha khai, chwng borok thang sogwi tongwi kha ba. Hwnkhe aboni bagwi chwng kaji naio, dakti dakti khai o borok solution o solution khlai tun, oroni je official je leader rok. Hwnkhe oboni bisingtwi chwng state government thani bo chwng koinai, dakti dakti khe chalu khlaina nangthun, karon borok dakti dakti chalu khlai khe se chini jonosadharon bo kisa misa je bekar tongnai rok ajiwi bongni bobisot choli manani bagwi chwng obono tini sawi malalaikha. Hambai. Kuthumlaimani ekta mul uddesho wngkha, oro je ekta local, oi je gas je company je tisajakmani o local ni twiwi chwng tini achuk laio, o achukmani twiwi sara Tripura o no obo hai khe chini Tipra Motha ni twi obo hai khe samung tang tongo, kintu tabuk obo je hothat khlaiwi bo je tabuk samung stop khai tonmani, obo bagwi chini bagwi khub khoti wngo, karon jehetu obo chini o samung bai se chwng joto kisu samungo chwng nongkhorwi tongo. Aboni bagwino obo je ekta samung choli tongmani, o samungni bisingo September ni puila prothom hoite no, 1 tarik hoite no chalu tongna tongmani. Oroni MLA montri rokni modot twi no obo hai khe choli tongo. Kintu obo khe chwng sujug riya, proyojon nangkha kai chwng obono tala rwi rwnai. O tala rwmani jodi no wngya khe chwng jotokhon porjonto chini dabi puron wngya sak, totokhon porjonto chwng obono yakarya. Obono aswkno chini mul uddesho. Norok thangwi malaima khe tamo hwnwi sajak norok? Chwng thangwi malaimani bo obono sao, norok jodi obo hai khlainani hwnkha kai, tabuk chini bisingo jotono mane thansa wngnani nango. O thansani bisingtwi chini o samungno cholinai. Kintu jara je samung choli tongmani o bisingo baksa je tabuk 15 din tangjago, 15 din tangjakya. Hingke abo borok hai sao rotation bai hisebe abo hai khe jotono samung mantho, abo hai khe borok saklaio. Kintu obo tongna kokya. Nwng ayango Bishalgarh tam khai khaiya abo chwng naina thangya. Sara Uttor Purbancholni je somosto chini je samung tongmani, chini borokni je tangna tongmani, manthai tongmani abo nwng ma rwnai. Kintu obo hai khe montri MLA ni modot twiwi obo hai khe oro a dhoronni rajnoitik ta thwngthwng chini borokno. Obono asol. Norok oro thangwi sabo bai malaikha, sabo bai kok sakha? Oroni jeta je porichalok. Sabo? Jemon Reang saheb chwng malai o kok no salai nukha. Salai pore bo chwngno obono sakha. Chwng bono request khaikha, jate sothik bhabe samung choli thanani moto chini bo hai khe o borokno. Tamkai regular ma thanai, jotokhon porjonto regular samung wngya sak, totokhon porjonto andolon cholinai. Proyojon nangkha kai chwng gate tala ri rwnai. Tini bai sal bwswk wngkha norok tini andolon? 3 din choli tongo, obo je chwng o samungo cholimani. Tabuk porjonto chwng borok thani poriskar bai mansukya kho. Moni bagwino andolon ses wngla. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang block ni president. Mohanpur block ni president, ani bumung Bidan Debbarma.